បងបង្ហាញប្រវត្តិអសរសៃហៈរបស់តារាប្រុសថៃគ្រីតវ៉ារីនថនជាមួយកម្ពុជាស្រីស្អាតទាំងប្រាំមួយនាក់នេះជឿជាក់ថាប្រិមិត្តដែលនិយមតាមដានរូបភាពថៃភាពច្រើនមកជាបានស្គាល់ច្បាស់តារាប្រុសគ្រីតវ៉ារីនថនទោះអាចប្រុសមួយរូបដែលមានរូបរាងស្រស់ស្អាតនិងជាក្របិចមួយក្របចាំសារនៃទ្រទុបពលិបៃថៃដែលកំពុងតែសាមប្រជាប្រិយភាពឆក់យកដួងចិត្តប្រិមិត្តអ្នកគ្រប់គ្រងយ៉ាងខ្លាំងជាពិសេសគឺនារីនារី បានយាយពីរឿងស្នេហាលោកគ្រីតគឺហាក់មិនសូវសមបំណងប្រមាណឡើយដោយលោកធ្លាប់ប្រេះស្រាំម្ដងជាច្រើនលើកច្រើនសាររហូតមកទល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះលោកគ្រីតគឺមិនទាន់បើកទ្វារបេះដូងផ្ដើមស្នេហ៍ថ្មីនៅឡើយទេគឺរក្សាភាពស៊ីងកលមូរិយសិនមុននឹងទុកបេះដូងស៊ីងកលតារាប្រុសរូបនេះក៏ធ្លាប់មានអាស្រ័យស្នេហាជាមួយមនុស្សស្រីប្រាំមួយនាក់ដោយខាងក្រោមនេះទី1តារាស្រីកែវសុផាសារ៉ា លោកគ្រីតវ៉ារីនថនត្រូវបានអ្នកគាំទ្រអបគូកងជាមួយតារាស្រីកែវក្រោយពីអ្នកទាំងពីរបានបង្ហាញភាពស្និទ្ធស្នាលនឹងគ្នានៅលើបណ្ដាញសង្គម Instagram ជាពិសេសក្រោយពេលដែលតារាស្រីកែវសុផាសារ៉ាប្រកាសបែកបាក់ស្នេហាក៏ប៉ុន្តែចុងក្រោយអ្នកទាំងពីរក៏បានចេញមកបកស្រាយថារាប់អានគ្នាត្រឹមតែជាមិត្តរួមការងារតែប៉ុណ្ណោះ ដែលទី2វិញគឺកញ្ញាចាក់គីចាក់គីបានប្រកាសដាក់ពាក្យធ្វើកូនប្រសាអនុពេលដែលម្តាយតារាប្រុសគ្រីតវ៉ារីនថនប្រកាសរើសដែលជាហេតុធ្វើឲ្យមហាជនចាប់ផ្ដើមចាប់គូអ្នកទាំងពីរជាគូនឹងគ្នាតែរឿងអាស្រ័យស្នេហានេះផ្ទុះឡើងបានត្រឹមមួយរយៈពេលខ្លីតែប៉ុណ្ណោះក៏ព្រោះតែតារាប្រុសគ្រីតវ៉ារីនថនមិនបានបើកភ្លើងខៀវដោយលោកបានចាត់ទុកនាងត្រឹមតែជាមិត្តស្និទ្ធម្នាក់តែប៉ុណ្ណោះ ទី3តារាស្រីដៃណាហ្វ្លីប៉ូរឿងចចាមរ៉ាំស្នេហារវាងលោកគ្រីតវ៉ារីនថននិងកញ្ញាដៃណាហ្វ្លីប៉ូផ្ដើមចេញពីតារាប្រុសគ្រីតតែងតែទៅបញ្ចេញមតិលើផុសរបស់តារាស្រីរូបនេះជាញឹកញាប់ដោយប្រើពាក្យចំអន់និងផ្លែផ្កាផ្សេងៗប្រៀបដូចជាចៃចង់នាង រហូតដល់អ្នកគ្រប់គ្រងចាប់ផ្ដើមចាប់អារម្មណ៍និងចាប់គូក៏ប៉ុន្តែស្រូវនេះគឺមិនអាចលើសពីបងប្អូននិងមិត្តរួមការងារបានឡើយទី4កញ្ញាអនអនុមាជាមួយអ្នកគ្រូពេទ្យវ័យក្មេងដែលជាអ្នកនៅក្រៅរួមសិល្បៈលោកគ្រីតគឺបានសំងំសាងស្នេហ៍បែបប្រៃវេតជាមួយអ្នកគ្រូពេទ្យអនអនុមាអរិយាពេជាង3ឆ្នាំឯណោះក៏ប៉ុន្តែទំនាក់ទំនងរបស់អ្នកទាំងពីរគឺទៅតែបែកធ្លាយនៅពេលដែលដល់ទីបញ្ចប់ដោយមូលហេតុគឺអស់ចិ
thiệp thà nơi chăm bị bọn đọc rằm buồn. Lúc thuộc lùi tẹo tôn xa hà chơi mùi đà ra xong đáy phrey đào chật bì chăm. Đói nhận tăng tí sport khía ta mới dạng ca xong đáy rừng rùm khía. Có bần tay em lòng phê tẹo tôn xa hà kì nhận tăng tí mình bàn bọc ca chơi phần ca nông lời. Đói đã xa tùm nẹ tùm nông bài bạc ngạc ngạc. Có bần tay trong mình chọc có từ bài khía có bùa tại ọc chật viên riêng khuôn. Chà nâng trong khói tì bà mùi kì nhà Phật Thà Ra Vi. Khóc lại bình rì môn môn, lúc kịp nâng kênh nhà Phật Thà Ra Vi đã chia bị thị cả rần đi đó là bây chung môn mình nhé. Cứ bàn bạc cà phí trong nông sài hà rập bọc bụng kê chia sẻ phí rần nạc đó mình bàn lẹ bằng nốt lời. Có bàn tay sài hà rập bọn nạc tăng phí cứ hạ mình bàn dù nốt lời. Cái rõi phí tựa rộng cà rì côn phí xâm lạc mà hà chôn nhàng khăng. Thà khăng sợi ý cứ miền ai dụ chả ràng dân khăng bro. Rồi hồ thuở ở nệ tầng phí xâm ra chật bên chọc trong nông sài hà mùi ní. Cô bố tay kênh nhà Phật Thà Ra Vi, mình ai tà rộm nâng phía vui vào hà rộng bọc nệ quam trô lục kriệt bà nụ lời. Chà bọc mai bọc phô tầng ọc nế, chà xâm ra bọc miên tìm mùi. Đại tệ tôn tầng nâng ác rơi sài hà rộng bọc đà ra bọc thay đồn mình bà chư bây thiếp vì lục kriệt bà rình thôn. Nếu bên đi đại cực bàn chuyên đo tìm chọc tay bằng này hơi. Nhưng khi nhóm xô mong vài rộng bộc mai bông bộn tại ọc nịa. Tờ tạm đàn xâm đắp cơ đôi chìa tết nạp bộ rộng miên tìm bí. Chịu bằng tỏ tiệt. Tăng bật một nâng chụp đà ra sợi sợi vi ta. Lục khó nà rộng đết cứ chìa bộ rộng bộ mai. Thlọp điệp ca chìa mùi nè rì áp hình chôn mì nạ ni. Bên mặt bật có chìa bàn xô mộc hơi. Nơi lục khó nà rộng đết đài chìa xóa mây xâm mập chất rộng đà ra xâm đánh xây thay sri đi ta. Đói phụ kê bàn điệp ca sang cổ xa chìa mùi khía tăng bì chạm bì bò mộc hay mộc lê. Thôi mà tôi bên này có miền ôn cơ vinh. Đài chìa con pro đô khu ôi xa lạnh mình nè chìa trong nông tay phòng tay. Dạ nà mình, một nông bàn mộc sang cổ xa bạp ni tạm bật tư. Xóa mây phẹt rì dìa mùi khu ni thư sợ tay thu lọp chú lòng cắt rừng ra xa mai hà rộp mình ơn riêng riêng khuôn ta hơi. Chìa bì xe bằng nghĩa tâm mưu lục khó nà rộng đẹp vinh. Lục thay em tăng thu lọp riêng ca hai mẹ đoàn thịt phong. Tạm bò rô miên bàn này đang thạ. Một nông mộc chuộc chìa mùi đà ra sợi sợi rì ta ni. Tạm bật tư, áp chôn khó nà rộng đẹp. Có thu lọp chìa buông mai. Đài
bạn rịp ca chứ mùi nâng nơi rì mình nè, đại chỉ con trai nè áp chân, trở khổ phong phua, miền chứ mùi thà nụ lát, mà đoàn rồi ta hơi, ca bị khai, cả các đá chứ nằm bị phong đọc bì gần lòng tư, mà tỏ bì tẹo tôn khả nê mình bàn bà màn. Cảm ơn mọc, mình tỏ bàn bà màn phong, nơi khai cái nhà chứ nằm bị phong đọc bây, tháng pro, cứ lục hòn ở rộng đếp. Cậu bàn tranh mục lực ca chứ xa thị lên nạ, thà lục bàn lên lạc nia chứ mùi nâng nô lạc tử vinh, đòi mình bàn bình tranh bì mù là hai phần vật còn lại. Dạ nà mây mà tôi nâng tên ni, nụ lạc có bàn rộng hình cú xe này thầm mây, chứ mùi nâng xóa mây đại chỉ chuẩn chịt bỏ ra tế thả hơi. Trong nay ai lục hôn ở rộng đẹp vinh, có bàn mộc sáng cú xa chứ mùi đà ra sợi sri ta, giang miền đầy sọc này anh. Chào bọn mai bọn quân tự ác nia, chào xâm rạp bọn mình tí tí, đại tẹn toàn tự nâng xóa mây rộng bọn đà ra sợi sri ta, từ chìa bộ rộng bốc mai để thọp rượu ca mặt đồng rồi bọn hơi. Chào nâng bên đi cử bàn chuyện đó thì mình chọc hơi. Nên khi nhóm xôm nò mà rộng bọn mai bọn quân tự ác nia, tới tạm đàn xâm rạp, cơ đôi chìa tẹt xa bọn mình tí bấy, đại chìa bọn mình chung cao ý. Sợi xa phá phá, bên đi bắt đầu đồng này nơi chớm, một chìa bọn bọn quân. Đà ra xâm bánh phá phá hai sợi dị, đại chìa ở tây tạ xong xa tị bây rồi bọn đi chơm nu. Mấy thầy này, nếu bạn chặt đầy khi nè chung mùi nè chơm, thọt sport mùi. Hai nè đặc nôm, nằm rời ai phá phá nâng nè chơm, áo bật khi nè tiết phong. Cảm bị khơi phá phá, nơi tay ai bằng to sẽ là mùa chung mùi nè chơm, thơ càng nghe xa lập bạc chì thoa mặt nạ, đòi khi nè cùng nôm nè khăn khuôn bạc ní. Tiếng nè nè khăn nông nâng vô xa lập bạc, bạn lực lăng thả, nè cứ chìa cùng rù lọ mùi. Cô bố thả khu xa này khá, về đề bạc chá xa này, cứ bụ kê tràn tay hay khu khí nế, nâng dô khí nế thơ chìa sật trừ. Có bằng tay nè khá tiết, có xong xa thả phá phá nâng nè chơm, ai nâng mình chè xa này, ai bạn cổ bê phong đại, cổ bố thả bê ni, bộ kê chạp đám chuộp nâng rôm ca nghe chư mùi khí nê cắn tên nhật nhó. Tăng bì nê chơm chạy phơi khí nê, chư mùi nẹ mê mai con mùi, xênh dục khí mọc. Nhưng nà, ca chlòi tò tờ cắn phên, đai xong xay thả phá phá nâng nê chơm, ai chlòi tờ chư khu xong xa mà đồng tiết nô. Phá phá bàn á áng, đòi tăng chật hạ, niên nâng nê chơm cư mần ai tờ rụi nô tệ, ngư chạp bê nê tò tứ. Niên chật tục nê chơm trâm tay chư bóng pro phần nô. Các vị trả bỏ phá phá này bên này, cứ sử dụng bệnh đầy môn này, nhưng bạn bỏ cả thả bệnh đồ nghiêng, cứ miền mà chắc chất mấy hơi. Nếu cứ tìm hiện phái ảm rực, lục xa nạn, đại lục rộng nâng cho một mái chụp niềm tốt trên lực tìm mũi, nơi ông lòng khai mê xa chứ nằm bị bỏ một thầy bệnh thẳng một mấy hơi. Mình tỏ bị phụ kê bàn sổ khả nha, ta mới dạy bằng lãnh sân công để dạy về chất mùi chạm một. Có bằng tay vậy để cuối cắt xong phố nô, muốn về đây sang xa thầm mây cho một sáng xa n phá phá bài chìa bằng hành phía sật này cho mùi nâng lục bài sụp khí rất đôi chìa cú song xa tờ vĩnh. Tớ thua ở miền ca lực lăng thạ, mà lục xa nạn nơi tài bình yếu bề một mai tiết, rồi dạp tay sẽ xa rút ní và đồ chất chọp này cho mùi nâng đà ra đôi khi mà đồng tiết. Nú cho bác chìa lục bàn trầm tay bài sạch sổ cháy được bác niên chạy chìa mình khăn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không chào bọn mai bọn quân tạo ác nia, chào xâm rạp bọn miền tị bây đi đây, cứ bàn chiên đào tìm bình chọc tại bọn này hơi. Nên khi nhóm xôm, ọc con bọn mai bọn quân tạo ác nia, để bàn chung ngài phê vô liệu đồng minh tâm lây, tạm đàn xâm rạp cả đôi chiếc test nạ. Khả nạp bọn đi đây, nên khi nhóm xôm ọc con, nâng xôm chung rượp lìa.